barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata Ustadz Abu Ali Ad-Daqqaqi rahimahullahu ta'ala, "Az-zikru ruknun qawiyyun fi tariqillah, bal huwa aqwa tamsaka fi hadzat tariqi wa la yasilu ahadun ila Allah ta'ala illa bidawami zikri." Jadi sambungan malam nyang ka u likot lumboi 36 tentang masalah lé gurée neuarahkan murid supaya leubeh mengerti dengan intisari ibadat dan supaya istiqamah di ateueh beribadat. Karena gurée merupakan tabib jiwa, tukang peuubat até murid supaya terjadi keyakinan kesehatan bagi si murid dalam menjalani ibadah. Dan ka lheueh neupeugah di likot, lé para gurée-gurée neukalon keuadaan murid. Dan lé geutanyoe murid beutatem peugét peungakuan nyang beutôi peue teuma nyang seudang tahadapi lé geutanyoe. Meunyoe andai kata lé geutanyoe han tatem peugét peungakuan nyang seubeunarnya, nyoe sukar untuk bisa diobati. Karena watée ka tapeugah, teuntée saja na jalan keuluwa. Na jalan untuk tateubiet bak salah, tatamong bak buet nyang beutôi. Nyang ata nyan kon neubi lé ureuëng, tapi neujok lé Allah. "Wa may yattaqillah." Kenapa kamu berbuat demikian? Karena takut kepada Allah. Karena yö keu Allah, karena geutanyoe merasa bersalah dengan Allah, dan benar-benar geutanyoe han tatem tamong dalam kesalahan. "Yaj'al lahu makhraja," pasti Allah Taala akan geubi jalan keluar. Nyan dumpeue, "Wa may yattaqillah," ureuëng nyang takwa keu Allah. "Yaj'al lahu makhraja," Allah Taala akan neuberikan kiban cara teubiet daripada salah untuk tatamong lam beutôi. Walaupun lé geutanyoe hana brat-brat salah, tapeugah, tapi nyang namanya salah dan hana brat, nyan geukira kesalahan. Kesalahan-kesalahan nyang tanyoe lakukan membawai kepada terbeban geutanyoe bak tajalani buet nyang bermanfaat keu akhirat, nyang beutingat. Jadi bék mawa-mawa teuh. Hai, nyang bak tameh nyan. Ha, ci minah keunoe teuh. Ci. Ha, kira tu keunoe. Keunoe lom. Soe duek lom nyan. Nan jeuet, ha, tah hitam nyan keunoe duek. Bék lewat tah itam, kugaréh na. Nyang lewat tah itam nyan keudeh kupeulheueh u yum. Dan seyogianya, artinya bermula zikir itu yaitu rukun yang kuat di dalam jalan yang menyampaikan kepada Allah Ta'ala. Tetapi zikir itu terlebih lagi kuat pegangannya orang-orang yang menjalani di dalam tarekat ini. Dan tiada sampai kepada Allah Ta'ala seseorang melainkan dengan membanyakkan zikrullah dan meninggalkan akan zikir itu dan mengekalkan akan zikir itu. Dan kata Saidi Alil Mursafi rahimallahu ta'ala dalam kitabnya, "Qad dha'afa bayanul asyakh, falam yujidu murida dawa'a, fala yujidu muridu dawa'a asra' li jala'i qalbi min idamatihi zikri, wa zikru fi ijla'il qalbi kal hukmil hafsi fi nuhasi, wa hukmu ghairi zikri min sa'iril ibadati ka hukmi sabuni fi nuhasi." Jadi, keuperbandingan jih, neupeugah lé gurée geutanyoe dalam kitab geuh nyan Syekh Mursi, telah, artinya telah kebanyakan para guru-guru, maka tiada dapat mereka itu akan obat bagi murid yang terlebih segera bagi menyucikan akan hatinya, yakni menerangkan akan hatinya itu daripada mengekalkan menyebut Allah. Bermula zikir itu menyucikan bagi hati yang seperti hukum pasir yang kasar. Anoe gata, pasir yang kasar pada menyucikan karena bagi tembaga. Dan hukum segala ibadat yang lain daripada zikir itu pada menyucikan hati seperti hukum sabun pada menyucikan akan karat tembaga itu. Dan lagi ia berkata pula, "As-saliku tariqi zikru katairi, as-saliku tariqi zikri katairil majidi ila hadratil qalbi. Wa saliku min ghairi tariqi zikri kal muqa'adi ma'a bu'udil maqsudi, farubama qata'a mislu hadhil umuri kullih wa lam yasilu ila maqsudihi." Bermula orang yang menjalani tarekat dengan membanyakkan zikir itu, yaitu seperti orang yang terbang, seperti seekor burung yang terbang bersungguh-sungguh kepada hadarat yang hampir kepada Allah Ta'ala. Dan orang yang menjalani tarekat yang lain daripada jalan membanyakkan zikir itu seperti orang yang lalu, yang berjalan dengan mengisut serta jauh tempat yang dikasatnya. Maka terkadang-kadang memutuskan ia akan jalan yang seumpama ini seumur hidupnya. Padahal tiada sampai kepada tempat yang dikasat. Jadi meunoe, meunyoe tatanyong lé geutanyoe kiban cara lé ngat bagah yakin, ngat bagah trok, ngat bagah deuh, ngat bagah tareumpok. Bagaimana caranya supaya lebih cepat kepada tempat tujuan? Jadi na neubi gambaran-gambaran nyang ka lheueh neulakukan lé ureuëng-ureuëng awai. Lé ureuëng nyang jak beuet, geutanyoe nyang jak mita iéleumé agama, jak mita iéleumé keuteuntuan ibadat, hase jih ngon tanonton nyang hana tapeubuet keudroe. Dan han trok ibadat nyan bak geutanyoe meunyoe teukeudi han tatem tamong dalam ureuëng nyang beuribadat. Maka jalan paling tepat adalah ingat Allah. Zikrullah. Selalu dan selalu mengingat Allah. Jadi, teugeukheun zikrullah, nyan beda lampôh. Zikrullah. Meunyoe teukeudi tamaksud deungon zikrullah, berzikir deungon kalimat la ilaha illallah. Adapun lé geutanyoe terus-menerus dalam hati ta Allah, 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 Allah. Peue nyan nyang maksud sebut Allah? Ataupun nyang geukheun deungon sebut Allah na makna nyang laén? Bagi ureuëng nyang ka geutuoh iéleumé, nyang ka geutuoh jalur ibadat, maka orang itu beribadat dengan cara berzikir. Jadi, lé geulakukan sembahyang, lé seumayang limong watée, lé geuseumayang sunat, dan geupeubuet hal-hal nyang laén, maka habiskan waktu untuk berzikir. Nyan meunyo ka jeuet. Meunyo teukeudi gohlom jeuet di iéleumé tauhid, gohlom jeuet di tanyoe, iéleumé tasawuf pih tan jeuet, di iéleumé fikah pih tan jeuet. Hana geuyue panyang-panyang boh gabah. Nah, bèk treuk ka hana ka beuet lé awak droe sabab ka beuet kitab nyoe. Ka hana wifi lé awak mé. Ka tanyong rata balée, meulingiek-lingiek, le rateb meulingiek. Le lingiek ngon rateb. Hana geuyue. Nyang geukheun zikrullah secara hakikat adalah kita mengingat di ateueh aturan Allah. Nyang brat geupeurintah lé Allah Taala peue? Tujuan tameurateb ngon ingat keu Allah. Watée teuingat keu Allah Taala, peue tapeubuet? Tapeubuet buet nyang neuyue lé Allah, nyang neupeurintah lé Allah, supaya lé geutanyoe mudawamah kekal di ateueh ingat Allah, ingat Allah. Kaya peue na tanyoe tapeue taduek i balée nyang meuthon-thon, hana tawoe-woe gampông, abéh kitab, tamat kitab, tagantoe kitab nyang laén, nyan zikrullah nyang kubé buet. Jadi, iéleumé agama, iéleumé nyang teungoh tanyoe mita, nyan batée, batée masa. Na batée masa, na parang nyang tasa. Bék sampai salah tacok nyang peunteng. Tabeuzikir, beusalawat, tabeuet Quran, taseumbahyang sunat. Nyan batée masa. Untuk taceumeucah, hase ngon batée. Teumeucah jih ngon parang. Koh kayée raya ngon paci ataupun ngon sintho. Mita iéleumé agama nyoe beuet lagée geutanyoe duek i dayah nyan tapeubiet kitab, tableuet sampai jeuet nyan parang. Nyang peureulée that ilée parang upah. Bék lagée geutuléh dalam kitab Putra na ni, dalam kitab Minhajul Abidin. Neupeugah lé Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq, na sidroe ureuëng geujak teumanyong bak Abu Bakar watée nyan, "Wahai Abu Bakar, kenapa syaitan itu tak pernah takut kepadaku? Apa yang mesti aku lakukan supaya syaitan itu menjauh daripadaku?" Geukheun lé Abu Bakar, "Zikrullah." Berzikir. Zikir kiban? Perbanyakkan mengucap la ilaha illallah. Keupeue? Takheun ata nyan lé. Li'anna zikrullah kasaifin ala syaitan. Sesungguhnya zikir itu bagaikan pedang di mata syaitan. Jadi, tanyoe di dalam ratib, la ilaha illallah, nyang ka tamat peudeueng. Makin treb tameuratib nyan, makin raya laju-laju peudeueng bak jaroe nyan. Nyan nyang ngieng tho, Iblih. Makin jai tameuratib, panyang laju-laju peudeueng. Iblih yo ikeu peudeueng nyan. Ipike that-that jih. Igeuthée bacut-bacut. Jiôh, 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 jiôh. Berarti cara peujiôh droe ngon Iblih ngon cara berzikir. Nyang ka neupeugah peue? Peudeueng beutôi. Bék lagée peudeueng Doraemon. Jadi ban tameuratib nyoe tamong teubah. La ilaha illallah. Ui, dong jin, kaboi geude. Dan ini makin le tameuratib. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Watée ngieng lé Iblih. Ye. Bôh lampu gob peudeueng. Lé nan bôh lampu lagèe lampu disko. Ibu tawa teubacut-bacut, bai ngieng lé Iblih, ka peudeueng Doraemon. Nyan reutak-reutak tanyoe meuratéb, nyan peudeueng Doraemon. Bôh lampu, peudeueng atong. Lagèe peudeueng ibloe-bloe lé Abang Muzani. Até jimbang, ida, kan lu teuk. Bahkan galak kita, cita juga. Tayue tak lah. Jadi, na ureueng geumeuratéb. Kok jai-jai geumeuratéb. Meuribèe-ribèe goe geumeuratéb. Akai geuh Iblih. Beukon, peudeueng Doraemon saja. Jadi, geutanyoe nyang peureulèe lé uroe nyoe peudeueng beuna. Peudeueng nyan peue? Itulah ilmu agama. Pajan peureulèe keu batèe, pajan peureulèe meutajam, até ka jimeucah. Até ka takoh bak kayèe, até ka peureulèe ka sah teuk. Bèk sibok geutanyoe tajak upah batèe masah, 'oh watèe tasah, igoe teuk. Kiban ka jimeucah ngon igoe, ingon igoe ka jimeucah, meurot. Na ureueng nyang inoe dayah. Ha, bom sabah, wagrek, uye uneut. Ha, duek lam meuseujid, hana teubiet-teubiet. Awak mé, meunoe sa tamireh. Hanjeuet geuh. Beutôi-beutôi hanjeuet. Dan hana rencana keuneuk peureumeun. Adakah itu salah? Kalau memang geutanyoe taneuk tamong dalam jalur ibadat, maka meurunoelah ileumèe beuribadat. Meunyoe memang geutanyoe hai tem jeuet, meureumpok ngon gurèe. Oh, mi awak droe keunan meureumpok ngon lôn, ka lheueh ka jibeuet ka 7 thon, 10 thon. Hanjeuet keu sapeue? Kana woe gampông, meureumpok ngon lôn. Nyoe ilôn ka biya, ha, si lôn woe. Ha, kiban cara nyoe kuasa asa na parang, kupeugah-peugah na parang nyang na goe-goe. Parang hana jeuet-jeuet tang jameun, dari jameun hana jeuet-jeuet tang uroe nyoe. Nyoe kiban cara. Ah, nyan tapike cara laén. Tapi seulama mantong mampu lé geutanyoe tabeuet, ha, seulama mantong mampu tabeuet, mantong mampu tapeulajari, maka peulajari ilèe. Zikrullah, dasar ureueng ingat Allah adalah orang yang mengenal ilmu tauhid, orang yang mengenal ilmu tasawuf, orang yang mengenal ilmu fiqah. Hanjeuet ileumèe lhèe macam nyoe, meuhan tatem meurunoe ileumèe peuleungkap. Ileumèe tasawuf, ileumèe nahu, ileumèe saraf, ileumèe mantek, ileumèe bayan, ileumèe badéh. Óh lheueh nyan na ileumèe-ileumèe laén nyang berkaitan langsung dengan hukum-hukum nyang na dalam dunia nyoe nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Maka lé gurèe, geukalon lé gurèe, geuarahkan. Nyang keujeuet meunyoe tabeuet tok hana tamasah, nyoe salah cit. Han beureukat cit. Tanyoe tahajud hana. Nyoe nyang ka tapiléh keu wirid awak droe geuh, nyan jimantong keu kheun. Tayue meuseulaweuet. Ka meuseulaweuet nyang that nyang ka tayue nyan jimantong. Bèk jak tapike peue laén. Óh watèe tayue kheun ayat kursi, nyan bèk ka teh-teh ruang kubai. Hana peue kaya teh, ada teuko u dadong teutop teuk. Ka ada rangkum tri. Ha, bèk teuk teuka tapeugah nyoe, na ka deungoe soe lé-lé peugah. Kami takheun ayat kursi, tapi-tapi nyan jeuet keu doa peurabot. Ha, boh jikheun ikeue lôn, keuneuk ngieng rabot boh. Kon nyan tujuan tanyoe. Tujuan geutanyoe takheun ata nyan untuk amai teuh kareuna peurintah Allah. Maka tabeuet beuna, ibadat beuna, sira tabeuet tasah. Sabab hana tatujan geutanyoe pajan peureulèe barang nyan. Ngat tajam dalam ingatan, ngat tajam dalam perbuatan. Ladôm ureueng ileumèe geumeuleupah jai untuk ibadat beu cit. Meutukok leubot. Tabeuet tapeugah tanyoe, tugaih tanyoe dalam dunia nyoe untuk beribadat, tapi taibadat laén. Seumayang sunat meusaboh rakaat, leupah tanyoe. Kitab jeuet teuh. Watèe takheun kitab, tumpôk kitab jeuet teuh. Tasurah pih jeuet teuh. Tapi watèe tapeubuet ka, hai tapeubuet. Nyan geukheun parang na, tapi tumpôi. Maka, óh watèe-watèe wirid, nyan wirid. Di saat kita dalam keadaan selesai salat jamaah, ada wiridan, ada zikir, maka bacalah dengan bersungguh-sungguh. Beuikhlas kita baca adanya. Kiban bandingan ilèe, untuk apa zikir itu perlu kita ucapkan dan disertai, dimulai dengan lidah, diikrarkan dengan hati. Barangkapeue, barangkapeue wirid nyang tanyoe baca, meunoe geupeugah bandingan. Zikir bagaikan batu kerikil ataupun bagaikan pasir yang kasar bentuknya untuk tahilangkan karat yang ada pada tembaga. Meunoe, nyan kanot, ha? Kanot beulangong ataupun dang, dang magun tanyoe. Soe bagaih gleh tauet ngon anoe ngon taboh sabon pih. Soe bagaih gleh? Bagaih anoe. Maka zikir itu penting. Dan terkadang-kadang hana peureulée anoe, peureulée sabon mantong. Nyoe keuh nyoe gurée tanyoe nyang teungoh ngieng. Hanya mursyid yang irsyad, syekh yang mursyid yang bisa melihat. Nyang tanyoe peureulée peue? Hanya gurée nyang teungoh. Ha, kana ilôn peugah bak droe, nyoe ya awak ka nyoe, inoe dayah nyoe, segala ma gohlom tayue kheun laén, bèk kaya kheun-kheun. Ka baca seulaweuet lé beujai, nyoe seulaweuet nyoe, nyoe zikir nyoe, nyoe mantong baca nyang ka tapeugét dalam wirid teutap dalam lheueh seumayang jamaah limong boh watée. Nyan mantong. Lheueh seumayang beuet Quran siteungoh jeuem. Pakon lé rian na beuet Quran nyoe siteungoh jeuem lheueh suboh? Ka lheueh lôn peugah ka di jameun. Nyoe tanyoe ureuëng, kita beriman dengan Al-Quran. Bagaimana kita buktikan kita beriman dengan Al-Quran? Kalau seandainya dalam sehari semalam, 24 jam, 5 minit pih hana tamat Al-Quran. Sebenarnya geutanyoe nyoe makhluk yang membenci Al-Quran ataupun sayang kepada Al-Quran? Kalau kita sayang kepada Al-Quran, kenapa kita tidak sanggup untuk membacanya? Quran na teupeuduek-peuduek deungon pai keu tanyoe. Quran droe teuna sapo-sapo. Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad. Rasulullah tidak pernah berhenti membaca Al-Quran. Para ulama-ulama hana berhenti geuhnyan membaca Al-Quran. Tetapi lé geutanyoe Quran na sajan rôh tabaca ka. Kita dalam masalah besar. Berarti Allah Taala han geupeuizin lé geutanyoe untuk membaca Al-Quran. Pakriban makna hana geupeuizin, pajan geutham lé Allah? Kon geutham, na Quran ikeue teuma-teuma han rôh. Bèk ilée tabeuet, meutangieng han. Ureuëng peue geutanyoe? Tapi watée takalon benda laén bagah-bagah saja. Meuseu teukeudi ikeue mata awak kah, Quran saboh, HP saboh, nyan ka saja. Beujujur. HP. Ha, nyan jujur. Lé ureuëng geupeugah, "Oh, nyoe beda, nyoe HP lôn na Quran di dalam." Nyoe, HP lôn na Quran di dalam, neubeuet na. Na, ibeuet lé HP. Tanyoe hana. Nyan inan ka meurideuh janggal geutanyoe. Di mana-mana uroe nyoe, seumeujid ubé-bé raya, Quran dum lam seumeujid, soe beuet meusidroe that. Na Quran 300 boh lam, na Quran 300 boh dalam masjid, meunyo na ureuëng beuet lhée droe. Cukup jareueng takalon ureuëng nyang geumat Al-Quran geubeuet. Nyan persoalan besar bagi geutanyoe uroe nyoe. Maka ilôn inoe dayah nyoe, lôn keuneuk peugalak droe keu ngon Quran. Kadang-kadang han item galak, makanya tapeumudawamah. Awak watée kawoe awak droe keu singoh inoe dayah nyoe menjadi manusia-manusia yang mencintai Al-Quran. Tapeuwajéblah beuet Quran siuroe siteungoh jeuem, nyan aturan lheueh suboh. Rayeuk nyak bah nyang di lôn peugét peraturan, beuet Quran lheueh suboh nyoe dayah Ruhul Mudi, lôn beuet awai Kuta Krueng. Óh lheueh nyan, dari Kuta Krueng lôn minah u dayah Mudi. Di dayah Mudi, beuet siuroe simalam lhée watée. Poh 8 beungoh, treun poh teungoh 11. Poh 2 cot uroe, treun poh 4. Lheueh leuhô sampoe asar. Óh lheueh nyan, éh lheueh meugreb, treun watée isya, óh lheueh nyan lheueh isya éh lom, treun poh 12 di Mudi. Beuet lhée watée. Watée lôn di Kuta Krueng, beuet-beuet watée. Beda watée beuet di Mudi ngon di Kuta Krueng. Lôn na lôn beuet Kuta Krueng. Kumpul lôn beuet Kuta Krueng. Jadi, dayah Kuta Krueng, lheueh suboh na beuet. Nyan lheueh suboh, ureuëng keubiet dalam lheueh habéh wirid, lheueh suboh nyan éh ju balée droe maté-maté. Habéh wirid poh 6. Poh 6 nyan ka beuet, poh 6 suboh nyan ka mulai beuet. Treun poh padum? Siteungoh 8. Poh 6 mulai, siteungoh 8 treun. Treun siteungoh 8 jak bak dapu jak magun. Jameun di mantong lôn. Hana meu-eu cok reuntang, hana pih hana ureueng tagun beureuntang. Thon 93 baroe jih. Gohlom lahé awak kah. Kadang pajan biar ureueng ka beuet, gohlom lahé kah. Mantong i langét kah awak kah. Gohlom trok keunoe donya. Treun siteungoh 8, jak magun. Geubri watèe 40 minèt untuk jak magun. Poh 9, nyan beukana ureueng teubalée lom. Poh 9 beungoh nyan ék beuet mandum. Treun poh 11 kureueng 15. Seumayang duha poh 11 woe bilék. Jak istirahat. Supaya bèk teusalah lôn deungon kuta krueng dan beuaman lôn deungon aturan di Mudi. Lôn gantoe lah. Watèe ka jadi beuet, ka tapeudong dayah nyan. Lôn woe kuta krueng lah lapor bak Abu. Nyoe Abu ka mulai beuet. Lôn woe kuta krueng pun ka mulai beuet. Kiban beuet nyan lé Abu. Padum boh watèe beuet, beuet Abu. Sama lagèe kuta krueng teuh beuet, beuet watèe. Tapi Abu lôn lakèe meu'ah, meunyo lheueh suboh, nyan hana beuet kitab. Beuet peue cit? Beuet Quran Abu teungoh jeuem. Dari poh 6 sampai siteungoh 7, awak nyoe beuet Quran. Óh lheueh nyan barô mulang maséng-maséng. Nyang lheueh suboh awak nyoe na beuet. Pakon meunan? Lôn jaweueb, meunoe. Pandangan nyang tangieng lawét-lawét nyoe di mana-mana uroe nyoe, jangankan tapeugah di luwa pesantren, dalam pesantren mantong na ureueng siuroe simalam hana geumat Quran, maté miné. Nyang hana beuet Yasin seupôt na imat Quran nyan. Maksud teukeudi bak geutanyoe hana beuet suboh. Suboh hana beuet Quran. Maghrib pih hana beuet Yasin. Awak nyang gotong royong piôh poh 6 seupôt. Na ibeuet Quran, na imat Quran nyan meunan. Hana. Ureueng Islam pun. Nyan tanyoe bèk tapeugah ureueng sibuk, beuet Quran huköm jih sunat memang. Mita nafakah huköm jih wajéb, cit pisah-pisah masalah. Jangan mencari masalah, jangan geutanyoe untuk taselesaikan droe, tageusé-geusé bak huköm Allah Taala, peugah meunoe, peugah meudéh. Nyang ubé buet geutanyoe hana reuncana neubaca. Beubeda, bèk kieh-kieh, bèk mita-mita alasan. Meunyoe hana tapeuwajéb sifat, nyoe ka awak droe keu singoh, peuraturan nyoe beujalan dalam keuhidupan. Na ka peudong balée meuteumé saboh, na ka peudong dayah awak droe keu geupeu idhin lé Allah, ka neukeumbangkan ileumèe agama nyang ka na bak droe keu. Dan lagèe nyan keuh cara geutanyoe beubalas jasa keupada gurèe-gurèe geutanyoe. Dan neulakèe teurimong gaséh bak gurèe kiban cara, seumeubeuet, laén hana cara. Tabayeue até péng teuh, dak hana ngon bayeue biasa. Adak donya-donya tapeubloe dayah bayeue, ileumèe agama hana ngon bayeue. Jadi singoh watèe woe lagèe aturan nyoe meunan ka beulaku. Lôn peugah supaya ngat na cinta kembali kepada Al-Quran. Oh, meunyoe meunan gèt. Oleh lôn woe Mudi lôn peugah bak Abu, tanyong lé Abu. Ka mulai beuet, ka. Kiban cara beuet, gèt inoe Mudi. Padum boh watèe, lhèe, poh 8 ibeuet. I Mudi lheueh saboh beuet dewan guru. Lé aneuk miet pakiban, jak magun, i Mudi lheueh saboh jak magun. Poh 8 ka na ureueng teubalée. Poh 8 beungoh nyan hanjeuet nilai ureueng miyueb. Berarti na watèe sama cit. Sama cit watèe beuet. Nyan 'oh watèe lôn peugah peuraturan nyan, nyan lôn payah lôn lapor. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi na di awak droe uroe nyoe reuncana keuneuk jak ilah dayah tanyoe, nyan lôn lôn pasang badan. Hai, lôn pasang badan. Lôn jak meurumpok ngon Abu i Kuta, lôn jak meurumpok ngon Abu i Mudi, lôn jak bri thèe lagèe nyoe peuraturan. Geuakui lé Abu ka beureh. Ka lheueh neuresmi, ka jeuet lagèe nyan. Ka neupiôh, ka beudôh awak droe keuh, ka jak langgar peuraturan lôn. Bèk ilèe tapeugah ka lhôk lam tanoh, u langèt ka ék u seutôt. Han kuteumé kupeugah Yasin, sampoe kuteumé. Han kurumpok teuka keudroe kupeugah Yasin. Teuka di han meurumpok kan, kamoe lam masjid kupeugah Yasin. Keu ureueng langgar peuraturan. Sampoe balek keunoe dayah, lakèe ma ngon lembaga. Kita diajari, didatangi ke dunia bukan untuk melawan aturan Allah. Ingat keu Allah nyoe keuh nyang geuajari kali pertama. Maka geupeurunoe ibadat, lam celah-celah ibadat berzikir. Berzikir itu untuk menyucikan hati yang berkarat. Artinya tasbih, tahlil, tahmid, beuet Quran, seulaweuet dan lain sebagainya. Meunyoe peureulée beutrang até, nyan lagée nyan. Nyang bék putôh asa. Rabi. Ha? Na meurumpok-meurumpok nan geuh nyan dalam kitab fiqah. Beliau adalah murid, salah satu murid daripada murid Imam Asy-Syafi'i, namanya Ar-Rabi'. Ha? Rabi' hanjeuet. Hanjeuet pakriban, hanjeuet bibi. Imam Syafi'i geuulang beuet keu gobnyan, tiga beuet na geuulang 39 goe. Na beungéh-beungéh Imam Syafi'i. Meunyoe geutanyoe dum nan bangai. Jadi ulang gurée hanjeuet, yue nyoe dah. Pakon gilanya tu? Sabab tanyoe ka Rabi'. Dia meurabong-rabong. Ka Rabi'. Rabi' memang jujur hanjeuet. Neusimak geutanyoe lé Imam Syafi'i. Fannaul awalu hurufun tajurru isma faqat. Keuba lé Imam Syafi'i. Ka jeuet keudroe keu Rabi'. Gohlom. Geuulang lom. Fannaul awalu. Namphom Rabi'? Hana. Fannaul awalu hanjeuet. Beutôi-beutôi hase. Kamoe bertahun-tahun lagée nyan. Gurée ngon laén kamoe lé bosan. Lé Imam Syafi'i hana bosan keu. Keu murid nyoe geupeutimang, Rabi' juga hana geupeukeucewa. Dudoe Rabi' menyendiri, geutreun karena minder. Nyan tiep até geutreun, adakah pakriban geucok sikap lé Imam Syafi'i? Nyoe tanyoe nyoe mazhab Syafi'i. Artinya bersabarlah, baik mengajar ataupun belajar. Beda ada tu yang barang-barang kau. Kecuali memang batat beuroi. Rabi' hana batat saleh. Tapi IQ gobnyan lambat. Hana mayang-mayang, hana lalée-lalée gobnyan. Tapi hanjeuet kepada beurot mah. Nyan Imam Syafi'i geutreun dari balée, geuteubiet lam rumoh nyan, neujak seutôt Rabi' ho goe. Geupeurunoe lom trok rumoh, nyan duek seutia. Bertahun-tahun demikian. Dudoe neupeugah lé Imam Syafi'i, "Wahai Rabi', ubena iéleumé nyang na bak lôn, ubena cara nyang na bak lôn, nyoe ka habéh lôn peutreun mandum, tapi han item jeuet, han item jeuet gata. Lôn selaku manusia biasa, lôn selaku gurée gata, lôn selaku ureuëng syik gata, ka lheueh lôn useuha, hai aneuk meutuwah, ubé seukuat teunaga lôn. Peusan lôn bak droe keuh, bék bosan-bosan aneuk meutuwah. Droe keuh ka beuet lagée biasa, beumeutamah keuyakinan, teutapi laporlah droe keuh bak Allah Taala." Beudôh teungoh malam, seumayang tahajud, beuseulawat, beuzikir, mohon bak Allah beugeubri gata ureuëng nyang muphom iéleumé agama, beubermanfaat untuk agama Allah. Gét. Neupatéh lé Rabi' amanah gurée. Poh 3 malam Rabi' ka neubeudôh. Nyang na jih poh 10, poh 3 ka neubeudôh. Neubeudôh poh 3 neuseumayang tahajud, beuzikir sampai suboh. Tiep malam, bukan simalam. Nyoe kan teukeudi tapeugah kan? Simalam. Malam tiga, biasa lah. Rabi' geujaga watée droe. Dudoe peue keujadian, Rabi' adalah salah seorang orang terhebat dalam mazhab Imam Syafi'i. Nyang keujeuet, nyang keucewa, keucewa. Bèk tapeugah lôn hai tem jeuet, lôn beuna that tem, lôn pulan, lôn puléh. Na teuingat keu Mansur cuma? Mansur. Nyan jih, kan ilawan lôn. Jadi bèk ka that jajak jih. Kami riwang lôn keunoe, tapeumaáh, tateurimong lah. Lalu peugah ilong kubi meungon-meungon ngon ureueng gampông. Dan droeneuh jipo, rumoh-rumoh na binéh dayah, bèk na teurimong-teurimong awak nyan. Teuh jak keunoe rumoh droe, jak buah-buah droe, ka na peutaba ie su'uem, na peutaba ie lam guci, hana urusan. Kuteumé ilong, kupasoe lam guci. Peugah dah bak ureueng nyoe bèk teurimong-teurimong, dah awak kah bèk mita-mita ma seubut, inoe kupeukawen ngon ma nyan na keudroe. Nyoe meunyoe kuteumé na awak kah meuwét-wét bak rumoh ureueng, ka ngieng kupeudrop keunan. Ka kuyue tueng bak ureueng. Meunyoe gobnyan janda, bak pintoe rot kupeunikah. Umu barangkaduek. Oh, na umu geutanyoe 74, bahkan hana 79. Nyang keu nyang peurumoh geuh. Uhôi kawa, hana meu'en geutanyoe, ina bak pintoe rot peunikah. Lé biasa. Lalu hana kuat até meureuloh awak kah. Di ureueng gampông teuka jak awak droe keunoe rumoh sayang geuh. Ka puih-puih droe geuh. Dan meunurot peutaba-peutaba, peutaba droe, peugah han geuyue piôh. Peue Teungku? Hana. Awak. Neupiôh lé Teungku, gét. Muka tu bai. Ka kapeuduek. Ba muka keu lagèe situ. Ayah mita-mita ma seupôt inoe. Ma seupôt nyan hana haleue. Hareuem ma seupôt nyan. Kon mahram. Ya duek-duek bak rumoh gob desya. Idin that. Mandum ramé beutôi. Nyang keuneuk peugah buet jih jak keunoe, bèk ilèe tapeugah jeuet ya alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah jih. Glah that SMP jak keunoe meuninggai ayah teungoh manyak jih. Hana saboh peurunoe. Dudoe jak keunoe gohlom na bilék gohlom sapeue mantong teubalée musala, teubalée musala jih. Lhèe buleuen, bismillah han jih ikheun. Tiep suboh jih treun, tiep beuet Quran treun, jak baca seulaweuet nariah. Tapi karena istiqamah, karena ipatéh dia peugah, "Pulan, pulan, puléh, puléh, nyoe ka lagèe nyoe, nyan hana bèk lé tinggai keunoe." Ilôn pih ka Imam Syafi'i, Imam Syafi'i meudeh gob ya. Ilôn ka Imam Syafi'i. Ka Syafi'i ilôn hai bu. Karena jih pih kon Rabi' Imam Thor nyan. Lôn paksa jih, kah meunyoe hana jeuet keu Quran dalam 20 uroe nyoe, cok dong ya. Ipaksa droe sajan TPA ya itu. Nyan jih ka SMP, glah 2 SMP. Iék beuet, nyan keuh ngon aneuk miet beuet cok uroe lom jih. Jameun beuet di balée, balée musala. Manyak-manyak saban lagi kan. Sajan ngon TPA nyan beuet. Na ureuëng peurunoe, na ureuëng beuet malam, ureuëng inong beuet malam. Santriwati beuet malam, geulakée, lulakée bantu untuk seumeubeuet TPA dah, seumeubeuet Iqra. Satu wujud dua qidam. Nyan maksud jauh roh nyan geuh. Ha, di malam, fa'ala yaf'ilu fa'lan. Antara jauh roh ka Nabi Ibrahim. Maka, memang ék na lagée nyan cara hana malée keuneuk peugah. Ipeutheun droe karena hawa ikeujeuet, ipaksa droe. Kiban geubri lé Allah Taala. Setahun kemudian, dia hafal Al-Quran satu juz. Jadi geujak keunoe hana jeuet keu doa seumayang, geujak keunoe bèk lé tapeugah doa kunut, doa seumayang pih hana jeuet, keu Quran hana jeuet, sapeue han. Tetapi karena keyakinan, karena ketulusan, karena kepingin benar-benar menjadi orang yang bisa memahami ilmu agama, tulus lillahi ta'ala, geuék beuet ya rajin, geumulang rajin, geubeuet Quran tiep seupôt, uroe-uroe malam jih ngon Quran teuka jeuet. Sithon, sira iék beuet, siuroe iapai dua boh ayat. Alhamdulillah, nyang cok juara pertama Quran, hafai Quran saboh juz inoe dayah Rohul Mudi, tahun pertama dibuat perlombaan, ada perlombaan menghafal satu juz. Di Mansur, awak cok juara satu juz. Sa, icok péng, watée nyan sijuta. Lôn bri hadiah, nyan ié hafai sijuz, sijuta. Nyang bèk tapeugah hanjeuet, insya Allah, meunyoe bit tameurunoe lillahi ta'ala akan jeuet, tapi beuseumatéh-seumatéh. Maka tugas gurée geutanyoe watée geupeugah geutanyoe macam-macam, itu bukan ingin memberatkan geutanyoe, tetapi supaya lebih terarah geutanyoe dalam kebaikan. Semoga geutanyoe geubri pemahaman lé Allah, geubri kekuatan, geubri kesabaran dalam menjalani ata nyang beutôi, dalam memahami nyang neuajari oleh agama. Insya Allah, meunyoe geutanyoe hana tamuruneng-muruneng, hana mita-mita alasan, akan neutulông lé Allah Taala dalam waktu yang sangat cepat. Pajan geubri lé Allah? Watée Allah Taala ridha, teumpeue geujok. Meunyoe Allah Taala gohlom geuridha, maka apapun yang kita usaha tidak akan pernah tercapai pada cita-cita. Wallahu a'lam.